Szacuje się, że po polskich drogach jeździ około 100 tysięcy nieubezpieczonych kierowców. Co roku lub przemierzają oni polskie drogi, lub też samochody nieubezpieczone stoją na parkingach, też tworząc zagrożenia dla ruchu. Brak polisy OC często jest wynikiem zaniedbania kierowcy. Bardzo często przy zakupie nowego samochodu zapominamy o tym, że możemy korzystać z OC zbywcy tylko do końca trwania polisy i następnie musimy kupić własną, nową polisę. Bardzo często też ludzie nie są świadomi, że jeśli mają uszkodzony samochód bądź go nie użytkują, to też on powinien być ubezpieczony, nawet jak stoi w garażu. Jeśli jeździmy samochodem bez polisy OC, musimy liczyć się z tym, że w razie spowodowania wypadku całe koszty, czyli koszty napraw, ale też koszty zadośćuczynienia, będą spoczywać na osobie kierującej i to są niebagatelne kwoty, znacznie przekraczające to, co ile kosztuje polisa OC. Kara za brak posiadania polisy OC jest uzależniona od płacy minimalnej oraz od tego, jak długo tej polisy nie posiadamy. Jeśli przerwa w polisie trwa do 3 dni, zapłacimy mandat w wysokości 840 zł. Jeśli od 3 do 14 dni, kara będzie już wynosić 2100 zł, a powyżej 14 dni będzie to 4200 zł.